Уоттаах сэрии кэмигэр улуу кураан кэлбитигэр, күһүн эмиэ баччаларга кыһын кэлэн эрдэҕинэ, көһүү диэн суостаах дьаһал алаас ыалларын аймаабыта. Кыһын этиҥ эппитинии, халлаан сууллан түспүтүнүү, иккис сэрии буолбутунуу алаас чуумпу ыалыгар бу соһумар дьаһал этэ, бу иэдээн илдьитэ этэ. Кэбэлийэр ыраах Кэбээйигэ, эрэйдээх айаннаах Эдьигээҥҥэ, будулҕан буурҕалаах Булуҥҥа көспүттэрэ ытыы соҥуу туустаах харах уутун тоҕо. Онтон ыла алаастара бу санаарҕыы турдахтара. Ханнык күөмчү санаалаах хайа бардам салайааччы Чурапчым дьонун өһүү, көһүү, балыктыы тус хоту көһүү диэн баламат уурааҕы ылыммытай, бар дьоммун иэдээҥҥэ тэппитэй. Хайдах санаан сыаналаан ол салаҥ салайааччы кыһыл оҕолору, кыамматтары, кырдьаҕастары араарбакка холкуоһунан кууча көһөр куодалаах дьаһалы таһаарбыттарай? Оо, мин көрөр курдукпун. Хайдах? Кинилэр айманан, кырдьаҕас кыаммат дьоннорун, кыракый кыһыл оҕолорун, хаахынас тыастаах чуурка көлүөһэлээх тэлиэгэ оҥостон тиэнээхтээннэр алаастарыттан аттаммыттарын. Хайдах? Бистээх биэрэгэр Сыгынньах талах төрдүгэр, күһүҥҥү өрүс өксүөнүгэр курдат оҕустара титирии уонтан тахса хонукка борохуоттары күлбүттэрин. Хайдах? Эдэркээн ийэ өксүөннээх тымныы кытылга өрбөх таҥаска сууламмыт өлөн эрэр кыракый оҕотун түөһүгэр сыһыары тутан, этин сылааһынан ириэрэ сатыыра. Хайдах? Кэмниэ кэнэҕэс борокуоттара дьэ кэлэн, сүөһүлэрдиин, киһилиин бааржаларга симиллэн айаҥҥа туруммуттарын, тус хойду устубуттарын. Хайдах? Бэстээхтэн ыла тохтообут кытылларын аайы тымныйан, хоргуйан, ыалдьан, тыыннара быстыбыт дьоннорун курулас кумахха көмө-көмө кутурҕан аартыгын арыйбыттарын. Хайдах? Киһитэ сүөһүтэ суох кураанах курулас биэрэктэргэ хаардаах кумах үрдүгэр сир халлаан икки ардыгар кинилэри сүөкүү-сүөкүү устан ааһа турбуттарын. Хайдах? Ити хааланнар хабыр дьаһыл хабылыга буолан муҥу муннуларын тыырбыттарын, муҥхалаан бултаан сордоммуттарын сыккырыыр тыыннаах толук ууран, сырдык кыайыыны умсубуттарын Хайдах? Хоргуйан, тоҥон, ыалдьан, ыал ыалынан эстибиттэрин, кыайан харыллыбатах өлбүт дьон кыс мас буолан кыстаммыттарын, тыһыынчанан киһи тыына быстан, көһүү сиэртибэтэ буолбуттарын. Оттон тыыннаах хорпуттар олоххо тардыһыы күүһүнэн муҥ муустаах муоратын муннуларынан тыыран, алаастарын ахтылҕанын айан сулуһа оҥостон туруорсуу бөҕө күүһүнэн дойдуларыгар төннүбүттэрэ. Сүрэх билэр, сэрэйэр, дууһа таайар, айманар. Ханнык күндү дьоннорун, ханнык мааны оҕолорун алаастарым ахталларын умнубакка суохтууллар. Манньыйар кутум үрүм уоскуйар, сүрэҕим быарым манньыйар.